mais je suis sûre que ça fait longtemps. Mais je fais un par top exemple, avant ça 5 va bien minutes. le rouge-orange. Mais les rouges, mais là, avec la couleur en ce moment, je sais que ça va pas. Après 5 minutes, je fais un top. Vert. Mais encore que c'est plutôt vert, donc ça va. Donc après, ça me... Là, quand je vais faire un sur du marché, je vais Tout monter en tant que. je vais pouvoir tout mettre au milieu. Le couleur vert. Moi, je suis vraiment content quand je la mets. Moi, j'aime Je bien. veux voir la pièce verte, la pièce de genre à 20h. Mais c'est juste toi qui est pas d'accord parce que t'as vu. Non, parce que la dernière fois, quand on t'a dit pour le live, clairement, ça passait. Sur moi? Non. Oui, ça reste aléatoire. Non, je me suis gâtée. Excusez-moi, portez devant auprès de mes parents. Non, on va y revenir. Une fois, j'avais. Il y a un mec comme ça, pareil, qui m'avait demandé. Non, je suis passée. Du coup, je lui avais dit genre. Ah non, même pas. Il m'avait pas demandé si c'était ma couleur. Il m'avait dit qu'est-ce qui t'a fait cette couleur? Tu sais, genre le mec partait du principe que c'était pas ma couleur. T'as ma couleur et tu sais qu'elle est en fait. Non, mais vraiment, genre, il trouvait ça trop cool. Du coup, il m'a dit qui t'a fait ta couleur, tu vois. Et du coup, je lui ai dit bah, c'est ma maman et mon papa. Non, le mec, au premier degré, m'a répondu ah bah, franchement, faut faire attention hein, quand c'est pas un coiffeur qui le fait. J'étais vraiment, non, mais quand je dis c'est ma maman et mon papa, genre, ils ont Ken, tu vois. Enfin, genre, ça a donné ça. Voilà, quand les gènes, c'est l'ADN. C'est quoi ça? Oui, mais c'est ouf, le mec est pas bien. Non, mais c'est improbable. Le mec, et en fait, il fait vraiment, il va pas du. Genre, ton papa et ta maman, c'est pas les mêmes cheveux. Genre, c'est ça, et ils avaient fait ça ensemble, tu sais, genre, tu l'aurais fait super coiffeur. Ah, ça va, ils ont fait ça ensemble. c'est sympa, ils sont en salon. Allez, on va voir la Oui, c'est quoi, ça va être comme ça. Je te dis, oh, fais gaffe, c'est pas quoi. Ouais, j'en ai deux. Jusqu'au bout. Incroyable. Mais j'ai explosé de rire. Et il s'est senti comme un grand. Tu l'as quand même dit après. Ah oui, j'ai explosé de rire. Je me dis, mais non, mais quand même, je veux dire que c'est des choses, tu vois. Il était en mode. Ah, je veux bien vu que. Il y a bien. Les connexions n'ont pas fonctionné. Non, mais c'est pas bon. On m'a dit quoi un peu pour moi. Mais ah, j'avoue. Bah quoi, apparemment, justement, sur Mais voilà, t'as dit. Tout à l'heure, t'as dit. Ah, pour trinquer. Vas-y, Et donc hein? Et donc à la santé de la robe rouge. À la santé de la robe rouge. Oh, Matt, franchement, La santé de la robe rouge. À ta nouvelle robe. Merci. Franchement, t'as deuxième. J'aurais préféré que tu prennes la bleue, mais le rouge te va bien. Du coup, on repart sur ta carrière. Ouais, je suis d'accord. On rembraye gaiement. Bah si. Par contre, faut vraiment. Il y a un nom pour le singe ou pas? Il y a un nom. Hein? Celle-là. Non. 13. Non mais non. Il y a un nom pour le singe? Oui, c'est Kiki. Non, je pense que c'est ça quand on laisse les mariages. C'est Kiki, on a. C'est superbe. Merci. Jamel, il a mis les amis, nous sommes avec vous. Non, c'est Coconut. Bah, jamais. Bah, hier, ils ont eu leur soirée. À tout le monde. T'as quoi, ils sont là et. Ils sont là, mais pas là. Ouais, Enfin, moi, elle est pas mes parents, mes coiffeurs, mes idoles. Non, mais c'est parce qu'en fait, mes parents ont calme dans un coiffeur. Tu sais, la meuf, elle cherche comme une star. Non, mais bah, le mec aurait pu répondre ça. Mais du coup, qu'est-ce qu'il peut faire dans ta famille? Je comprends pas. Je comprends pas. Je comprends pas ce que t'as dit. Attends, récapitule. Non, mais c'est quand t'as une couleur. C'est pas grave. Tu me dis que c'est tes parents qui sont pas quoi. Mais surtout que le gars, c'était un moment qu'on travaillait ensemble, tu vois. Enfin, genre, le gars devait se dire, elle est au taquet sur sa couleur. Genre, jamais je vois cette racine. C'est genre, ça n'existe pas. Je sais pas, il attendait pour guetter sur la référence. Ouais, Tu vois, c'est pas naturel. J'ai dit, c'était pas J'ai pas les bons. C'est
un peu s'imaginer un vieux. Lorraine, Bah non, c'est ton frère est-il pourquoi on entend que toi? parce que c'est moi, Doudou. Moins 3 Ça, minutes. Chercher, mais voilà, apparemment, on n'a pas de conversation. Mais en même temps, c'est. Bah, il y a des filles qui font Mais non, mais sur Ouais, le il y en a cul, un, ça. les gilets chauds à passer, ils sont déjà avant, les pas agressés, on va les faire. Elle m'a demandé, elle nous sort un petit verre, mais en vrai, elle est peut-être Et la fois d'ailleurs, elle m'a fait la tête. J'ai fait, bah voilà, voilà pourquoi. Voilà pourquoi je vous parlais pas. On rigole quand même. Mais si, regarde, on voit. Là aussi. Pas de. Chaque fois que je dis que je suis blonde, les gens ils Allez, tu veux pas se mettre Mais la plupart du temps, c'est ça. Quand tu dis que c'est ça, c'est genre, ah, mais en fait, t'es rousse, tu m'as battu. Et quand je dis que je suis rousse, même, c'est vraiment rousse. bah, je sais pas. Je sais ma couleur, quoi. Ça, c'est un peu ma couleur. Genre, Ah oui, non, mais je suis pas du tout carotte. bah, clairement, c'est pas carotte. Après, je suis maquillée. moins 2 minutes. Non, mais même. Oui, je me suis maquillée les soucis. Non, mais même. Non, mais même. Ah ouais, toi, t'as jamais été pas carotte. C'est la base, je veux dire. Je suis triche. Mes parents, ils avaient dit qu'il faut maquiller les sourcils. Ils assumaient pas le rousseau, j'aurais limité les dégâts. Ah non, alors ça, pour le coup, ma mère, elle a voulu passer les sacs. Sérieux? Ah, elle a voulu. Je la hais pour ça. Je la hais pour ça. Je voulais une petite fille rousse et j'ai une petite fille rousse. Je sais pas, personnellement, j'avais pas pensé à ça. Chérie, bois pas trop, il y a ta mère qui regarde. Pas grave. Le plus grave, Mais c'est si, je le vois. Si, un peu, mais ça se voit surtout au soleil. Ouais. C'est mon nom en fait. Moins 1 minute. Elles sont très légères. Enfin, en fait, c'était surtout quand je suis rentrée du confinement, parce que j'avais bien pris le soleil. Et là, elles se voyaient beaucoup, mais parce que c'est mon bronzage à moi. C'est plus facile. Non, mais c'est vrai. Je l'avais direct, je pense. Ceux qui étaient. Et ceux qui étaient blancs comme un cul, t'as compris qu'ils étaient genre. On n'a pas Dans compris. le temps, il y a pas de chance, quoi. Il y a vraiment pas de chance, quoi. Pendant. Si j'appelle là,
de bateau. Pas tout à fait, Yves. Pas tout à fait sûr du nombre de vagues à affronter, et encore moins de la vitesse du vent, ne sachant pas saisir sa force. Deux bateaux, peut-être encore à quai, peut-être épave au fond de l'océan. Deux bateaux, se laissant porter par le cri des oiseaux, juste pour suivre les bouteilles à la mer qu'ils n'osent pas ramasser. Bouteilles à la mer. Bouteilles à la mer. Incapacité à gérer l'orientation du vent. Le contenu est innocent, le contenant imperméable. Ne jamais rien espérer et rester aux aguets. À l'avant du premier bateau, la figure de proue a bien mauvaise mine. Le capitaine a jeté l'ancre dans un abîme sans fond. À l'avant du second, un moussaillon perdu, ne sachant plus très bien si le fantôme qui le hante habite enfin la terre lointaine dont il a tant rêvé. Qui es-tu, Jo? Qui étais-tu, Jo? Tu t'es emprisonné dans un fil de toile, tissé d'un jour à l'autre, d'une nuit à l'autre, d'une cigarette à l'autre, de souvenirs embués, d'un café à l'autre, sur des regrets brûlants, d'un homme à l'autre, d'une beauté à l'autre, d'un verre d'alcool à l'autre, d'une illusion à l'autre. Brûlé, pénétré, consommé goulûment, de l'égérie suivie et désirée, tu es devenu figure de proue d'un temps passé, celle d'une épave oubliée, aux profondeurs des sombres abîmes, figure de proue aux couleurs écaillées, visage étouffé dans le sable, corps ramolli, assailli par les coquillages qui sont venus s'y agripper. Qui es-tu? Qui es-tu? Qui étais-tu, Jo? Quelle bizarre question, Lina. Je suis un chat. Je suis le chat, Lila. Je fais le chat. Celui qui marche sur le fil de toile, Lila. Je fais de petits pas. Je n'ose pas l'exubérance. Ce fil, vois-tu, Lila, n'est pas un fil de toile. Il a une autre odeur, une autre couleur. Il n'a pas le même air. C'est un fil de cristal. Un fil de soie. Un fil d'étoile. Je m'y dépose. Comme la rosée sur une toile d'araignée. C'est une drôle d'histoire d'être un être vivant. Comment se construit un être vivant? Qui es-tu, Jo? Tu es rouge comme sang. Sang comme sève pour nervures. Jo,
Tu es rouge sang pour vie. Rouge passion, rouge haine, rouge tourment. Rouge amour. Rouge colère, rouge feu, rouge colère, rouge mer. Comme sang, comme veine, comme nervure. Rouge lèvres, bouche, plaie, sexe, guerre, rouge. Nuit impie, rouge, cieux, rouge. Ainsi es-tu, Jo. Rouge. Et c'est tout ce que je sais de toi? Oui, Lila. C'est une drôle d'histoire d'être un être vivant. C'est l'histoire d'un soupirail de cave, témoin d'une nuée de larmes aux sanglots étouffés. C'est l'histoire du soupirail de la cave, effrayé par un petit corps qui tremble très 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 fort dans le noir. Comment se construit un être vivant? Tu me disais que Moi, tu as j'ai cru pendant pendant longtemps longtemps que que toutes les robes rouges toutes les robes rouges étaient m'étaient interdites interdites sous sous peine peine de de malheur. Malheur, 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 me disait-elle. Que le malheur arriverait inéluctablement avec la robe rouge, parce qu'elle savait pour l'avoir vécu que la mort s'abattrait systématiquement sur quelqu'un que j'aime à chaque fois que je revêtrai cet habit maléfique au rouge pernicieux. Un gentil petit fille sage, obéissante, affable, soumise et faible, parce qu'affiliée. J'avais toujours fui les magnifiques robes écarlates, à la chaleur foudroyante de l'enivrant carmin qui m'aurait faite si belle. Si belle, Si belle. si belle. Mais un beau jour, malgré l'angoisse, La peur. malgré le pesant maléfice de cette mer délétère, je défiai le troublant sortilège. Rien ne se passa. J'attendis, vêtue de cette robe, comme une Esmeralda ivre d'arrogance. Et la seule mort dont je fus témoin fut celle de cette peur, La peur. de l'angoisse et la honte la d'être honte belle. d'être belle. Cela dit en passant, Lila, je t'avoue que j'osais quelquefois revêtir la parure en pensant à un méchant amant, une vilaine amie, une tante médisante qui m'ennuyait sur le moment, juste pour voir si enfin cet ensorcellement s'accomplirait. Rien ne se passait, jamais. Et pourtant, aujourd'hui encore, je reste aux aguets à chaque fois que je revêts l'habit maléfique, que j'arbore, comme d'autres, le drapeau arrogant sur une fière victoire. Aujourd'hui encore, je sais que si par malheur, le hasard se mêlait de faire trépasser un proche ou un ami le jour même que j'aurais par plaisir enfilé cet habit, toute ma vie, je me maudirais d'avoir désobéi. Et il faut que soit puissant ce pouvoir venimeux pour jalouser la beauté passagère allant
d'une mère sur sa fille, rivale, parce que subitement et simplement, une femme, oui Lila, rivale, et même par-delà sa mort. Et moi, je voudrais illuminer, Lila, le monde de la mort. L'idée de se détruire en cours de route est violente, fréquente, irrépressible. Je veux atteindre l'inatteignable. Alors aujourd'hui, je l'attends en violant tous les interdits. Je l'attends parce qu'il l'a promis, parce qu'il me l'a dit. Il va bientôt venir. Je sais déjà sentir ses doigts dans mes cheveux, sur ma taille et ses lèvres sur mes joues. Je me présente là, démunie et nue, ne sachant pas m'abandonner tout contre son corps, à contre-corps, intensément. Je sais pas sentir sa bouche effleurer mes secrets. Je sais pas la douceur de son souffle se mêler au mien, le battement de mon cœur sur son cœur déposé. Je sais pas le retenir, respirer son regard. Je sais déjà le timbre de sa voix juste pour moi. Je sais déjà ses yeux. Je sais déjà sa tendresse. Je sais déjà son parfum. Je sais déjà la douceur de son visage. Je sais déjà son impatience. Je sais déjà sa retenue. Je sais ses maladresses. Je touche le fond. Je m'asphyxie. On ne peut pas regarder la vie en face sans voir la mort apparaître. Aujourd'hui, je t'attends. Parce que tu as promis. Parce que tu me l'as dit. Et je saurai te retenir. Accepter ton regard. Parce que tu as promis. Parce que tu me l'as dit. Aujourd'hui, je t'attends. Parce que tu as promis. Parce que tu me l'as dit. En bordure du déséquilibre, j'embrasse les ombres. À l'insolent, fragile et tendre, à celui qui, d'un rire timide, aux yeux mous, cœur, de pleurs en peur, à balayer, malgré le vent, les cendres froides de mes tourments. Mon mentor, mon modèle, si intelligente, si belle, je t'admire, je jalouse, j'envie, tes pupilles éteintes, tes jambes lourdes, ornées de varices, boursouflées, à force d'avoir tant marché sur des talons démesurés. J'offre le souffle de mes angoisses à celui qui, en magicien, saura me faire reconnaître l'instant où ma peau s'offrira. Je sentirai ses mains
tendrement caresser mes hanches, lentement, comme un souffle doux pour glisser sur le bas de mer. À celui qui, par les fantasmes, par les folies, par les rêves, s'envolera pour une robe, juste enivrée, jolie, tendresse, jusqu'à l'ivresse d'une petite robe. Une robe rouge si délicieuse qui frôlera comme un soupir. Tel un baiser. Celui d'un rire Flatulence et pour autres les rots cueillir. impromptus. Que les Tout grâce plaisirs aux glaires et les- épaisses. Haleine incertaine. Ah, Tant là, jolie par le tabac. Entre lesquelles le tartre gris s'est installé. Déchaussant ma dent. Boursouflant ma gencive. Grain de peau épais et fatigué sur des joues aux vénules apparentes, éclaté en mille filets rouges. Nuages violines sur pommettes ramollies. T'as rêvé de moi. Nos petits draps rouges, tout délicieux. Dans ma robe rouge, Avec moi là. dedans, évidemment. Avec C'était moi vachement bien. dedans, Ah oui, là. évidemment. C'était C'était vraiment vachement bien. Et Dans puis, ma robe rouge, là. Et puis tes Ces mains, mains, là. Oh, là, sur mes hanches. Et Et sur mes seins. sur mes seins. Là, sur mes hanches et sur mes seins. Ah. Là, sur mes hanches et sur mes seins. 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 Sur mes hanches, sur mes seins. Sur mes hanches, sur mes seins. C'était bien. C'était très, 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 très bien, Lila. Mais c'était le petit matin. T'allais pas trop bien. Encore heureux que c'était qu'un rêve. Parce que, dans la robe, y a plus rien. Non, y a plus rien. Depuis bien longtemps. C'est tout brûlé. C'est tout cassé. Il n'y a plus que des vides et C'est comment pour te des échos. Ça ne marchait plus. Non pas qu'elle n'aimait plus les hommes, hein, mais simplement parce qu'elle les connaît. Elle les connaissait. Pour les avoir observés, aimés, profondément aimés. Elle savait de quoi sont faits les rêves de ceux qui la prenaient. C'est comme une ville qui a comme bijoux juste ses ruines et ses fantômes et ses blessures aussi. C'est pour ça qu'elle est rouge. C'est pour ça qu'elle est belle dans les rêves. La. C'est vachement bien. Réveille-moi au petit matin dans ma robe rouge, toute délicieuse. Sur mes hanches, sur mes seins. Oui, mais Sur mes hanches. ce rouge-là, sur mes Lila. seins. Ce rouge-là, Lila, il faut pas t'en approcher. Sur mes Ce hanches. rouge-là, Lila, il faut pas t'en approcher. Faut pas t'en approcher. C'est du chagrin, c'est du venin. T'en as pas besoin. T'en approches pas. T'en approches pas, Lila. T'en approches pas. T'en approches pas, Lila. T'en approches pas. Promesses aux yeux étincelants. Ils croyaient bien souvent, eux aussi, qu'ils étaient seuls, qu'elle n'avait pas vu. Qui était trop tôt, ou encore bien trop tard. Qui n'était pas au rendez-vous. Qui n'avait pas su la regarder. Elle fait comment?
quand tu lui disais passionnément qu'elle était celle que tu aurais dû rencontrer avant, tout simplement pour te vautrer entre ses cuisses. Parce qu'une femme mûre, seule dans son esprit, mélancolique et désœuvrée d'envie, est forcément plus chaude et bien plus facile. Et qu'elle connaît son corps, car elle sait que l'instant ne sera qu'un instant. Cette toute jeune femme elle a fait de moi son égérie. Elle voudrait faire sien le reflet que je suis. Une si jolie poupée qui se pavane, maquillée, coiffée, habillée. Prétexte pour exister. Alliée dévouée, étincelante à mes côtés. Trop étincelante. Tu es comme un soleil éblouissant mais très tiré. Et ma vieillesse, pour mieux les mépriser. Je sais bien que tu jettes ce soleil aux regards précieux qui me sont adressés à moi pour que l'on te voie mieux toi. Mais la place est libre, non ma chérie Léla. Toi, toi. Écarlate et dansante, comme je te l'ai appris. C'est encore moi, cette fraîcheur extrême, qui fait d'une prétentieuse, insolente, perverse, la plus désirée des amantes. Voilà. C'est moi tes courbes appétissantes, tes rires, sachant mêler les désirs de l'autre. Je t'ai appris à faire tien les regards arrogants, les regards arrogants, aux lueurs des promesses de la nuit pour mieux en profiter. Je suis pas trop près là. Et voilà qu'aujourd'hui la douce menace de cette métamorphose qui te porte vers ce que j'ai chéri le plus m'engloutit dans cette rivalité et laisse la jalousie hargneuse infiltrer mon esprit. J'ai laissé naître une rivale, alors que j'aurais dû, peut-être, pour une fois dans ma vie, garder une amie. Ressusciter ce que je fus. Quelle femme n'en a pas espéré le miracle? Il est vrai qu'il est bien plus facile pour un homme de vieillir en société. Les rides masculines, Marque de victoire, galon scintillant, cheveux blancs ou gris. argenté, s'il vous plaît. Celui qui se teindra les cheveux le fera seulement pour montrer à ces jeunes frivoles qu'il fait comme elle, que c'est sa manière à lui d'être féministe. Cernes gonflées, regard mouillé ou boursouflé. Nuit blanche aux exploits luxurieux, fièrement assumés. Rire gras, haleine forte ou visqueuse. Cigares parfumés hors de prix et vieux whisky ambré comme l'élixir de jouvence, évidemment. Doigts gonflés autour d'une chevalière éblouissante. Marque d'appartenance à une quelconque élite dont on fait partie seulement lorsque l'âge le permet. Dents trop blanches. Monsieur prend soin de lui. Et en plus, il est moderne. Dents jaunies au tartre noir. Le sourire doit être aussi le reflet de l'expérience. Cela fait partie de la panoplie du vieux beau. On dit vieille peau pour les dames, non? Subite sueur incontrôlable. La simple fatigue, à force de chavirement de corps qu'un homme trop sollicité se doit d'honorer. Calvitie camouflée par un rasage impeccable. Le crâne bien rasé donne à ta virilité l'aspect baroudeur qui les fera toutes chavirer.
Surtout les plus jeunes. Ah, tu en attends de ces belles marques de sagesse que la vieillesse t'accorde à toi comme de riches récompenses. Chers messieurs, vous êtes à vous tous le ridicule dans toute sa splendeur quand d'un vieux crouton vous pensez faire un pain appétissant, goûteux, en avalant, loin des hauteurs, vos jolis petits pilules bleues remplies d'espoir, de gloire, vous qui pensez que vos jeunes conquêtes n'y verront que du feu. Je ris quand je vous imagine seul, le cachet dans une main, le verre dans l'autre, sexe en berne, face au miroir. Les yeux délavés, grassement bordés, pupilles éteintes, jambes lourdes ornées de varices boursouflées, ventre en difficulté, à force d'alcool, de nicotine, aux intestins baignant dans le mauvais gras de repas gargantuesques, car un homme, un vrai, se doit de manger jusqu'à être repu. Flatulence et autres roses impromptues, bedaines naissantes ou bien déjà installées par l'andropause posée là sur chacun de vos exploits qui n'en sont déjà plus. Cette rengaine ne m'est pas inconnue. Nous sommes pareils, tout au fond, à l'intérieur. Aussi petit et suffisant que méprisable. Égoïstement seul, prétentieux, malheureux, au sarcasme libidineux comme trophée flottant sur le déni. Inutile, démodé et laid. Nous sommes pareils, tout au fond, à l'intérieur. Flottant dans le déni, car à se croire toujours désirable, on finit par en ignorer la mort. On finit par ne pas voir que nous sommes en suspens provisoire, en lente décomposition, que tout se dévore mutuellement. On finit par ne pas voir que nous sommes le sujet principal de nos préoccupations. On finit par ne pas voir la relève nous marcher dessus comme on marche sur une merde en pensant que ça va porter bonheur. On en est là, à regarder la jeunesse en espérant qu'elle se vautre alors qu'elle est juste en train de naître et d'avancer. Alors qu'elle est juste en train d'appliquer ce qu'elle a simplement vu à travers nous.
spirale s'emballe. Les images s'emballent. Et d'un même saut, transperce l'enfer et les étoiles. Me vrille le cœur et le cerveau. Sa vie autour de moi. La folie veille sur moi comme une gardienne ou une menace. Hein. Au-dessus du gouffre, tout est terriblement réel. C'est l'histoire d'une petite qui ne sait toujours pas ce qu'elle peut bien faire là. C'est l'histoire d'une petite à qui l'on a donné un cœur peut-être juste pour qu'il saigne. C'est l'histoire d'une petite qui restera tapie dans la pénombre de la cave jusqu'à ce que les marches soient moins hautes afin qu'elle puisse les gravir. C'est l'histoire d'un escalier. Un escalier qui descend, mais qui, pendant longtemps, ne savait pas qu'il pouvait remonter. C'est l'histoire d'un escalier que l'on a peint en rouge. Peut-être juste pour faire peur, ou pour le souvenir gravé. C'est l'histoire d'un escalier qui saigne. C'est l'histoire d'un escalier. C'est l'histoire des carreaux blancs ou noirs de la salle à manger. C'est l'histoire du goût des larmes dans la bouche et de la morve mélangée avec les hoquets quand on cherche à respirer au milieu des spasmes nauséeux, avec un silence tellement complice, le silence, surtout quand on ne comprend pas pourquoi. C'est l'histoire d'une petite qui ne comprend pas, mais qui garde pour toujours dans sa bouche ce goût et cette matière visqueuse qu'elle aime tant, comme un décor salé avec le soupirail. C'est l'histoire d'un C'est l'histoire d'un soupirail. Quand ses lèvres sont tellement gonflées d'avoir pleuré que ses yeux brûlent à force que son nez coule, qu'elle se nourrit de ce sel si doux qu'elle a fabriqué à force de ne pas comprendre. Ce sel, bien à elle. Ce sel, ce goût et cette matière, comme l'eau des égouts de l'âme ou celle des rivières du paradis qu'elle se crée. Et puis la peur comme nouvelle compagne. Cette peur chaude, douce et rassurante qui l'enveloppe, comme un suaire sur les joies mortifères et sur l'amour pour sa propre chair. Tout ce qui va l'aider à bien ranger tout ça. Jusqu'à l'histoire suivante. Et celles qui vont Et suivre. celles qui vont suivre. L'histoire du piment sur les L'histoire lèvres. du grand frère. L'histoire de l'hirondelle Celle de la morte. poupée aux cheveux coupés. Celle du voisin. L'histoire des mensonges mensonges inventés pour être crus. L'histoire de la Des dents peur blanches. et de la colère Des yeux aux yeux exorbités. exorbités. La peur des Le hommes, dégoût pour les sexes. l'histoire du sang partout, sans savoir sans pourquoi. savoir pourquoi. Le sang Le sang. Partout, je Je vois vois du du sang. sang. partout. Tout est parsemé Tout de est sang. parsemé de sang. De sang. Et je sais pas pourquoi. Il y a du sang partout, Oui, il y a même du si je sang ne le partout. montre pas. Partout. Et je ne sais pas pourquoi le rouge et le noir sont mes couleurs Ce sont préférées. des histoires insignifiantes Ce sont des de histoires violences qui n'en insignifiantes sont de pas violences qui n'en sont finalement. pas finalement. Arrête de nous faire chier avec toutes ces histoires. Tu parles, la cave, t'y restais 20 minutes. Et ta main dans ma chatte quand j'avais 16 ans, elle y est restée combien de temps? Voilà ce que j'aurais dû dire. Et que j'ai pas dit. Que je dirai jamais. Toutes ces histoires, Jo, mises bout à bout, sont la couverture avec laquelle tu t'es recouverte. Omettre d'aimer. Omettre de pardonner. Omettre de protéger. Comme l'a fait cette mère toxique que j'avais cru bannir. Mère? Ma mère? Ma douce? Ma délétère? Ma venimeuse? Mon amère, tu reviens me hanter? Je sais bien que ma chère Étienne, que ton sang coule dans mes veines, se répand dans mon esprit, qu'il m'est impossible d'effacer ton regard, renvoyé sans cesse par les miroirs, ce regard tatoué jusqu'au fond de son iris, jusque dans sa couleur. Tu profites de mon sommeil pour sublimer mes angoisses, me réveiller en hurlant de colère, comme à ton habitude,
dénigrant mes passions, mes gestes les plus simples, comme étant les traces les plus abjectes de tous mes travers. La haine qui t'habite m'enveloppe du linceul de solitude qui te hante. Pourtant l'amour survit. Il veille et s'applique à me protéger de cet héritage violent, purulent, suintant de cette colère que tu nourris de tes regrets. Tes erreurs que tu n'assumes pas, du mal subi que jamais tu ne pardonneras, de la vengeance espérée 1000 fois plus violente pour des rancœurs que tu sublimes, de la souffrance que tu souhaites aux esprits croisés qui ont dû croire en toi comme moi, et que tu as banni, armé de l'égoïsme subjugant auquel tu te donnes. Tu t'es fait alambic, où la perversité macère. Colère que tu voudrais que je partage? Comme tu manipules, quand l'égoïsme abreuve ton corps, où la haine s'épanche. Comme salive, enveloppant tes mots, bière que tu racles et ravales sans cesse. Colère, colère, colère. Tu es la colère même. Et ta haine rugira, dégueulera, encore et toujours, sur ces restes d'amour à la puissance fragile que je protège par mon sang, ma chair, mon visage, à ton image. Ils sont libres de toi, comme ils sont faits de toi. Je ne suis que leur hôte. Je suis mon âme. Je suis mon esprit. Tu m'as donné un corps, je t'en remercie. Il protège mon être. Et aurait bien été capable de te donner sa vie si l'armée de souffrance que tu m'as jetée au cœur n'était pas devenue ma rébellion violente qui a provoqué la dernière de tes rancœurs. La dernière de tes rancœurs. Celle que tu as portée au nu de ta fierté, dont tu as orné chacune de tes pensées. La dernière de tes rancœurs. Celle à qui tu as donné toute ton énergie sous prétexte de grandeur. C'est elle qui t'a trahi et qui a fait de tout ton être la dernière de tes rancœurs. Te voilà sombre. Sombre des jours, sombre des nuits. Sombre. Toi, tu ne dois pas. Tu ne dois pas. Tu ne dois pas me sentir ingrate ou oublieuse. Tu sais bien que c'est toi, gardienne de mes ruines, qui nourrit mes batailles, ma force, et qui me donne l'énergie. C'est toi qui me soulève de mes bas-fonds. Regarde-les. Lorsque le reflet de mon âme te semble laid. Lila, regarde-la sombre. Regarde-la sombre, Lila. Lila, regarde-la dans les yeux! La sombre ne connaît pas
ni sa laideur, ni sa beauté. Elle n'est pas dans les considérations du bien ou du mal, du pardon, de l'oubli. La sombre n'est pas dans la souffrance ou l'apaisement. La sombre Lila est. Elle est tout simplement comme l'eau, la terre, le feu, le vent. Elle est multiple, se conjuguant comme les embruns d'une tempête en des milliers de souffles. Lila, accepter ta sombre. Oui, oui, Lila, l'accepter. C'est faire de tes ruines les fondations de ton esprit, de ton âme et de ton corps, afin que ton être soit tout entier prêt face au monde, Lila. Il est parfois, Lila, très long d'accepter. Il y a quelque chose dans l'harmonium, quelque chose fait avec des larmes de respiration, mais pas des larmes tristes, des souffles de larmes, juste à la limite. Des larmes effleurées par les chuchotements de la muse au creux de ton esprit, des larmes retenues, comme ces perles de rosée suspendues aux images qui défilent et s'enlacent dans la brume du tourment qui danse avec ton âme. Des gouttes de larmes chaudes, juste pour t'accompagner. Sens-tu la douceur de cette main qui prend la tienne, juste pour t'accompagner, mais aussi pour te ramener. Ma chère, mon sang, tu existes toujours, blotti quelque part en mon âme, protégé du chaos de ma vie. Ma mère, ma douce, ma délétère, la venimeuse. Mon amère, je suis la fin de la lignée. Je suis celle par qui les blessures invisibles ont cessé d'exister sur la suivante. Je suis celle qui a coupé le cordon puissant de l'atavisme imposé, de l'atavisme comme addiction, de l'atavisme comme fausse protection. Ma chair, mon sang. T'aurais-je voulu avec cet homme sincère, tendre,
utopie qui rimait avec monotonie quotidienne, banalité de vie, jours qui passent, chaque cellule de mon être respirait leur immobilité. Autant de brouillard épais et sombre m'enchaînait à la bite des réalités quotidiennes. Il n'avait pas su m'aimer jusqu'à me faire découvrir son monde. L'histoire qui me revient est celle que je n'avais pas voulu vivre. Noyée dans l'euphorie, je l'avais tournée en ridicule parce que je n'avais pas de place pour des fins insipides. Cauchemar banni. Ma chair, mon sang. T'aurais-je voulu, rêve inassouvi, sur un amour dégoulinant et soumis pour ce beau Pygmalion, diamant éblouissant, aux promesses éphémères, aux mensonges toxiques, osciller de sourires aguicheurs que d'inutiles caresses sans aucune tendresse. J'étais un reflet dans son iris. Je n'ai pu que m'y mirer au reflet de son iris. Comme Narcisse, jadis, amoureux d'un reflet dans l'infini, aux mille illusions, aux leurs scintillements, reflet perpétuel renvoyé inexorablement au miroir de cet amour, aux illusions de cet amour. L'âme aiguisée fit mon chant, mon cœur. Au temps où tout le temps s'étalait à mes pieds, immensément joyeux. Au temps où tout le temps, prétentieux, m'appartenait. Infiniment. Je suis celle qui a offert son esprit prête à le sacrifier pour mettre fin à ce chapelet d'êtres soumis à la vengeance, à la haine, à l'égoïsme, au diable, la raison première ou les tourments qui m'obsèdent. Jamais je n'aurais pu transmettre cet abject héritage que tu m'as fait subir. C'est pétri d'amour et non de haine que mon enfant serait venu si j'avais écouté mon ventre. Qu'en est-il aujourd'hui de ce désir enfoui au gré de cette horloge qui a tant sonné? Sonné inlassablement jusqu'à laisser passer la vie pour mieux trouver l'excuse du vide de mon ventre. Je n'avais rien à t'offrir, sinon mes blessures à venir que je ne savais pas, cicatrices entr'ouvertes sur des rêves poussiéreux au décor éteints. Je n'avais rien à t'offrir, sinon les éclats de mes rires, arrogants, sincères, bris de miroirs scintillants, noyés d'alcool, ravinés de cocaïne, goulus de sexe, me donnant comme une putain qui a faim, brinque-ballant d'amant en amant. Je n'avais rien à t'offrir. Pourtant, j'aurais pu tellement te donner. J'aurais pu tellement pleurer et me battre pour toi. Aujourd'hui, je le sais. Je te sens dans ce ventre que j'ai voulu vide par abnégation. J'avais rien à t'offrir, sinon cette fuite que mon esprit poursuit encore aujourd'hui, au fond de cet espace où je me réfugie. Je suis la fin de la lignée. Je connais pas la première, mais je suis la dernière. Ma mère, ma
douce, délétère, venimeuse et amère. Je laisse mes larmes noyer tout au fond de cet océan, tellement, tellement, tellement profond. Ma chair a refusé ce que mon âme aurait chéri. Et pourtant, j'aurais pu tellement, mais tellement te donner. J'aurais pu tellement, tellement pleurer et me battre pour toi. Vais-je un jour supprimer de ma mémoire cette image du soupirail, éblouissant dans le noir, témoin de ma détresse, de cet entêtement à vouloir être libre? Mes larmes silencieuses et brûlantes dédiées à cette lumière incandescente inondent mon esprit. Alors aujourd'hui, je veux plus que m'enfuir. Fuir tellement, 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 m'enfuir, fuir, tellement, tellement, fuir. Au crépuscule de sa dernière nuit, tout au fond de son abîme premier, elle était encore là, assise à côté de sa vie. Elle a pleuré cette nuit-là, à l'abri des regards, de n'être pas allée plus loin lorsqu'il était encore temps, de n'avoir franchi le brouillard, les nuages et le plafond trop bas lorsqu'il était temps de s'être tue, d'avoir baissé sa garde lorsqu'il était temps, de n'avoir pas vécu lorsqu'il était temps, de n'avoir pas su lorsqu'il était temps, chercher sa propre route. Combien de fois a-t-elle dû emprunter les escaliers rouges en bas desquels le silence et la pénombre l'attendaient? Cette façon à eux qu'ils avaient de lui prouver qu'ils ne voulaient pas d'elle, telle qu'elle était. Pourtant, elle leur appartenait. Elle ne savait plus si c'était souvent, elle ne savait plus si c'était longtemps. Tout ce qu'elle savait, c'est que c'était suffisant. Cette nuit-là, elle a dégusté sa colère jusqu'à l'épuisement. Repue de toutes les furies, muse noire qu'elle sublime. Elle y a trouvé la douceur, aux commissures de ses lèvres cramoisies, maintenant rétractées. Les cris écarlates ont du rubis, les angles tranchants qui font des larmes rouges. Le rouge de la robe a déteint sur ma peau. La couleur a dégorgé pour inonder chacun de mes pores, saturer et finir déposé au fond de mon cœur. Le rouge n'est presque plus. C'est un rouge vinasse pâle, aux longues traces. Tout est passé. Rien ne peut recommencer. Les coups de cœur sont maintenant des points finaux de suspension en appréhension. Je ne sais plus bien faire, je ne sais plus bien dire. Le rouge est tout passé, comme celui de mes lèvres qui a trop débordé, s'infiltrant dans les ridules. C'est comme ça le rouge maintenant. La robe est démodée. Elle ne tourne plus. Les ourlets sont défaits.
Et il manque le petit bouton. Dans le haut du dos. Celui qui s'accrochait d'une petite ganse juste après la fermeture à glissière au bas du cou. Le petit bouton qui inspirait tellement les messieurs lorsqu'ils voyaient ma nuque si près, avec les restes d'un duvet d'adolescente. Précieux. Le rouge est maintenant un vieux rose pâle, à peine mélancolique, plutôt très sarcastique. La robe est délavée comme le rouge que j'ai jamais su mettre, ou que j'ai écrasé de baiser en baiser, amer, trop sucré, jamais gardé, forcé de maladresse. La robe rouge est toute froissée à force d'essuyer des larmes dans les plis. À force de cris étouffés, indélébiles, comme les taches d'huile qui partent plus, qui apparaissent au passage et qui font sale, même si c'est propre. La robe rouge est si délavée que je ne sais plus, au fur et à mesure des déceptions, des maladresses, des illusions, que je ne sais plus aimer encore, aimer un jour. Juste pour voir si une vieille robe rouge, dans le noir, ne pourrait pas avoir le goût de cette grenade armée. Elle me ferait croire que je peux aimer, qu'on peut m'aimer, encore, sans savoir-faire, sans exhibition, sans artifice, sans avoir honte de mon histoire, de mes blessures, de ce corps-là, fatigué, tout doucement flétri, que le miroir, quand je le croise, remet doucement à sa place. Cette nuit, Lila, j'appelle. J'appelle si fort que ma gorge saigne, sans savoir vraiment pourquoi. J'attends quelque chose que je ne désire pas, que je veux à tout prix, sans comprendre quoi. Je tourne et tourne au labyrinthe élancé, accélère, tourne. Je me perds pas. Je me retrouve. Je me reconnais. Je me retrouve plus. J'aurais dû lui agripper le bras. J'avais pas ma robe rouge toute délicieuse. J'étais pas dans son rêve. C'était pas le petit matin. Les nuits passaient à peine. Je préférais être sereine, sûre de moi, plutôt que d'essayer d'être belle. Il y avait trop de mots qui naviguaient. Il y avait trop de vagues à l'âme tout autour des bateaux pour qu'ils me voient plus belle, un peu moins triste. J'aurais voulu scintiller, Lila. Comme je voudrais parfois glisser, tomber, me fondre sur cette neige glacée que j'aperçois en bas.
La robe rouge, lilas, sera belle sur le blanc immaculé. Je voudrais m'y déposer pour y chanter tout bas. Tout bas. Tout bas. Pour m'y donner, ne plus être le bateau ivre à la figure de proie inutile. J'aurais dû lui agripper le bras. Mais ce que je ne voulais pas, c'est qu'il soit un radeau plutôt qu'une île. Lui agripper le bras, lui expliquer tout ça. Et lui parler tout bas de ce que j'ai la force de tuer. L'aube emporta vers la lumière la nuée de mots ivres, titubant au rebord de son âme. Maintenant est-elle libre? Qui sait? Les yeux au bord noir, l'âme au bleu profond d'acier. Peut-être perdue, à chercher dans les imaginaires la porte qu'elle n'a pas su pousser, bien avant d'expirer. Le voulait-elle seulement? Quoi? Voulait-elle seulement s'échapper? Pour pouvoir respirer? Maintenant, Lila, tu es prête. Tu es prête à succomber à toutes les vérités, à t'imprégner de n'importe quel silence, à résister à n'importe quelle furie.